Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík, 11 mac, 2019. Añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN ottú foóila cúrut mazé zoruri point OIC, Rohingya Islamic Cooperation, ibár uggúa specialist hotá asé, aijja zibá niki añára Rohingyalla uggúa hadiya diyé. Rohingyalla uggúa hadiya diyé en hoóra. Diyé diba, faiyé diba yó hoódde dé. Tóile Rasidongor mazé bicí Moge maijjé en hoór. Fattór Killar mazé de asé, military bicí maijjé en hoór. Oktim farar mazé. Aró bout gom laganir hóbor o hotábattára yó asé. Iín udda foóñti incáallah. Onora ze ziyántu faro, ar uggúa báiyore hilai dulaiyore foóñsai diba, link gán behétor bicí cúbida. Foóila cúrur mazé OIC, Islamic Organization, ba bicí dhoóñr, zedún musolman dec asé, iín bekkún geruwa ibár bútore asé. Uggúa bololla buliyore, uggúa part, dhoóñr uggúa taakotolla buliyore bicí zorurot cis yían. Añárattú ekkán elóm cíkon sáde yían ki, yían bicí zorurot. Honnán? Ziyán niki jomaát bañdí táile hondilla de, jomaát sára táile hondilla de, yían de asé, oinno gín añára nodekíle yó, añára zetót Arobor bútore así, tóile añára cis yíanoré gom gorí, bec ar hom fottí báiyaindótti zani faron, buzí faron, yían bicí behétor. Hámaká zanon sá. Toi musolman héçe aró Arobor decót, héçe aró, mani ki bout, tará tará ki faida ókkol eriya. Añárattú cis yían gom gorí zani faron sá. Kiyén hoilé, jomaát hoóde íba bicí maincór loiyóre jomaát bone de. 10 zoinna jomaát, 20 zoinna jomaát, fañs zoinna jomaát, ek zoinna jomaát, honódin no bekkín dhoóñr dhoóñr, zetó manúic bicí etó jomaát dhoóñr. Saitó buliyóre ettóttor sorkar ókkol zará asé, tará beggíne, "Añí uggúa etó sorkar, añí kiyólla abbar ar zon loi jomaát bañdí goi?" En hoiyóre kissú ekkán gorí faittó. Lekin nogoríyore, ki hoóde zedún musolman dec asé, beggín ek jomaát. Kende bekkún ek jomaát. En hoiyóre íba ki bainné de, Islamic Cooperation, OIC hoódde íba eriya. Íbare de asé bañdá giyé de. Baindé mehénnot goijjé, zedún musolman asé, musolmanor biyaram óite cúru goríyore musolmanor aram foijjonto, duniya óite dóriyore akérat foijjonto, íbar ham beggún komiti íbar bútotti óibo, íbaye goríbo de ham yían. Tóile íba ki de? Jomaát. Gúñça gúñça dhoóñr dhoóñr dec, dhoóñr dhoóñr dec hoóde Allar mazé aala banaiyé, kimoti banaiyé, bahádur banaiyé, mozbuti banaiyé, fucá banaiyé, fucáwala banaiyé, híin beggín éçe bútore asé. Tui dhoóñr, mui cóñço, tor dec cóñço, mur dec cóñço, bana musolman óile óiye, íbar mazé botti ói faribó. Oinno Yuhúdi decór, Nasára ókkolor decór, kafer ókkolor decór manúic no. Tóile yíanoré saiyóre añáráttu cíki faron sá, añáráttu yó héndilla de asé. Komitir cókol loiyóre, héndilla goríyore juçi tái fare de, héndilla cókol loiyóre añáráttu yó táki faron accíl. Kiyólla, héndilla gorí tákile ze honókkan ham gorí fare de, yían sugór uore añárár boicót añára dekídde. Añárár boicót añára dekídde. Kiyá, OIC hoódde íbaye kucíc goríyore zeddúr mehénnot goijjé guñça córkar thiañ. Añárátti, añárár ki gorí faijjé de éçe, hotá faní taní háça diyé, añárár honó uggúa manúic zon zodi éçe bútore táile faní taní háça dile, ekká habos fottor aní diyé, yián ekká lager en hoilé duror gán hañsé gorí diyé, héndilla ari añára gine ham goríle eddur gorí fare de. Baki goré de ín tará goré de. Kiyá, taráttu goríbar kiccú asé de, tolla tará goré de, añára gine faní taní loi zai di fare. Behétor gom óiye, mehénnot goríyore, añáralla buliyore, eddur age zar. Aró endilla endilla zedún musolman dec ókkol asé, ín beggúnolla buliyore, komitiye age zar, age loi zar. Añáráttu héndilla bicí zorurot asé de ki en hoilé, Rohingya zedukkún asé, bekkúnottí héndilla komitir bútore táki, ekí awaz, ekí hotá, ekí sistem, ekí, uggúa president, uggúa de asé director, héinla gorí óre añáráttu táki faron accíl. Yián óilde añárar boro komzuri. Táki faron accíl. Kiyá? Ezzoinna bol, honó bol noó de yián beggíne zaniyóre, jomaator bole bol beci yián buzá zadduwa. Jomaate zottót goré, cis yiánoré hol zeéne fare héene age loi zaibálla kucíc gorí fare. Ezzoinna bol honó bol noó. Te aijja ezzoinna bol honó bol noó de yián añára cíki baade, añára éçe bútore táki baade, héilla gorí eré ham gorér din ót fai baade, añára ezzonoré ezzone kontrol gorí raikká no fari. Añára jomaatottí manúic baáre zaibollá kucíc goré, bútore táibollá honókkan kucíc nái, yián mamela ki? Bafi sinti sailé gom. Añárar gine aij foijjonto neelé. Duniyaiye mehénnot gorí uggúa ARU bani diyé, lekin ARU asé de, ARU mazé athama nari círa uma guá mici en hoódde. Héçe bútore ziín kal solafira ókkol goríbolla, añçibolla, loribolla, soribolla ziín ókkol accíl, híin nái. Híinor zimmadari manúic no táile híin táibo né? Híinor zimmadari manúic nái, ezzon ebbilot, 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 ebbilot giyói. Tóile híin, añára zudi éilla gorí, óre aró baáttu uçér de ítarareyó kontrol gorí zudi añára endilla jomaat bani zudi age zai faittám, tóile añára beci kessú gorí faittám. Añára beci kessú gorí faittám. Añárar komzuri horé ezzoinna zonor mazé. Komzuri horé ezzoinna zonor mazé. Añára zudi zedún loi añárar bani dil, ar bad baki uçér de zedún asé, híinoré añára dóri óre bani dil de híinoré udda loi, ar uçér de híinoré thani loi, beggúne fóñti zudi añára age zaitam, añárar ham yattú baró dui gunna age óito, yattú baró 2 bosór age óito. Aijja gorá no za, no fore, ham no uza, kiyólla? Ezzoinna de hétalla. Bana ezzoinna de hétalla. Zar zargá tete. Ze zikká zar, híte ikká zar de. Híte yó na oinno manúic ere zaito de, na oinno ekkán zagar mazé yó taré zaito de. E halotor mazé yó. Ze zikká zar, híte ezzon háilla gai ikká zar. Aziya héçe zibá Rohingyalla ham gorér, híbare 50 bosór furaiyé de hétalla buli óre 50 bosóror rosomor mazé zonfoti e decór, e decór baccáye zonfoti uggúa uggúa ezzonoré ekkán ekkán lekíyore hádiya diyé, uá dhoóñr dhoóñr kimoti cis ókkol hádiya diyé. Íba honói zibá eçe komitit asé, zibá eçe asé, híbaye nize hoór íbaré diyé de no, guñça koumoré diyé de, íbaré diyé de no. Kiyá? Guñça koum mozulum, duk far, koumoré diyé de. Duniyaré deháiye de, añára koum ibá loi, añára loi, beggín loi uggúa así. Te añárattú uggúa difeçe óinna, loinna, manoinna, táa no foribó né, eçe ki mui gile, tuñí gile, uitté gile, ite gile, beggúnoré dibo né? Zibá giyé híbaré diyé. Zibá giyé híbaré diyé. Zodi se añára aró kucíc gorí íba ezzoinna dówa. Aró kucíc gorí zodi añára aró bicí manúic fóñti zodi age zendilla accílam, yattú aró behétor mozbut gorí aró zodi añára kontrol gorí zai faittám, añárar ham dui gunna aró bicí óito, hom no foitto. Ibá giyé diyé goñiye, bong gorí zodi beggín zai faittám, aró bicí gom óito. Yián bicí zorurot. Añárar komzuri miliyóre zai no faron. Mog ókkole Busidongor mazé bicí maramari gorér en hoór. Toi Rasidongor mazé bicí maramari gorér en hoór, Beinna Madanor mazé bicí maramari goijjé, Házinna Madanor mazé Mog ókkole de asé, ki goijjé? Hítarar gín hítara, murar uzu militariye, ocár bonduk marer, guli marer de hotá. Dehón né? Kende? Beinna Mog loiyóre Borma loi maramari diyé, manúic zon no more. Beci maramari diyé, manúic zon no more. Házinna Bormar militari aiyóre, acanotor mazé mura uzu guli marer de, mura tura erai félar, dhoóñr dhoóñr átiyar marer de, dhrom dhrom marer de, mura tura uldhai félar. Lekin tará sailé hoi fare, héçe musolmanor fara homi giyói hísabe musolman fara maribálla ar nái diba. Beinna funiba, óite fare honó farar mazé ziyót asé mikká lage, yían mazé mariyóre, zali diyóre de asé 20 zon, 15 zon cóhid óiye, sair zon cóhid óiye, en hoibó, lekin taráttu no. Engorí maramari diyé de, ói tará luki tas finda, guli intu, guli intu neli zagói, no fore. UN olaye agelóta sáze sin hoi diyé, ICJ olaye sáze sin agelóta hoi diyé. Hoódde Borma sorkarotte ICJ mazé imtihan dito za foredde, híyanolla buliyóre, ítara tará tará ki manúic ókkolore hórani goríyore faida ókkol tulibó, faida hínottí na maincóttu yó basi táa foribó, basi táa foribó. Maincóttu yó faida no fan, hítara faida gorí no fare de héilla mouka loiyóre boói táibar faida gorí no fare fan, ar de asé uitarattú yó faida no gorá foribó. Kiyá? Rajjonitir kéla ziín asé híin tará beser de hínti. Oinno mikká oinno kiyé kéler de. Tará beser, oinno maincé kéler de. Te hé zagar uore zodi taráre kéla cíkaile, yían bicí aifó ben hoi tará ICJ ola, UN ola, ICC ola hotá iín agottú hoi diyé. Todrup ehón ó dode, goto hailla furulota hotá iín uçíyore aiyér ó dode. Mondur uttore doóñe bicí manúic lof fazar hóde hone, ARSA r bicí Ruáingga thaimodor hóde bicí manúic lof fazar en hoiyóre Borma sorkarottú militarir torfóttu hotá ókkol tuille, ar fíañs, moris, óloit, in roún toún in hodún fotó mariyóre hóde duwa hóde ek foijja bonduk ó faiyé buli hoi, yá duwa tuli diyé. In de asé nuksan foóñsaibar hodún program, silsila, curuwat goijjé dé. Te tolla iín agottí hoói diyé Borma sorkaroré. Toóu beggíne basi tái faille gom. Fattar Killar mazé, Óuththím fara hoódde, Óuththím farar mazé zaiyóre, Aijjanotor mazé eçe Mog bagi asé dé yían hóbor faiyé, uitará zaiyóre sáiggera cúru goijjé. Na itará uggúa manúic lof faiyé, na uitaráttu honókkan kessú óiye. Zar zargá tete ói giyói ó dode, borabor asé. Kessú loon no ba, Mogor sáik goillé en hoiyóre ekkán awaz óiye. Toóu hoóidde ettefak se beggún gorí farer. Yían ki dé, ítara Moge gorédde yían ki, ettefak se beggún gorí farer. Añára yó zudi aijja duniyar kuna kuna héle ettefak se zaitam buli óre, añárar halot eddúr noóito, ze añárar uggúa der ítan añára tinnúa di faittám. Añára aijja maincé dedde ínolla añáráttu antas gorí boóita no foittó. Dedde ínolla antas gorí boóita no foittó. Borma sorkare ziín mura uzu mariyóre furai feler, híin maincé belai ziyé dé thes goríbolla, awaz hottór yían saibólla, ham hottór goijjé yían saibólla, gas houwá zoler yían saibólla, houwár cétti giyé bondukor gula yían saibólla. Belai dedde maincé. Iín thes gorgói en hoiyóre. Lekin añáráttu sólluk notónor zoriya, na añára kessú hoói farir, na añára honókka kessú gorí farir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.